Сираттағы тәбрикләү хатын тыңлау өсөн Кушнаренко районы Камышлы авылында туып үсүче Нәсимә Ахкамеддин кызы Вәлиеваны сакрабыз. Һөйүкле апайым, иң якын кешем, сердәшем Нәсимә Ахкамеддин кызы Вәлиева бүген 10 февраль матур гомер байрамын, туган көнен билдәләй. Уны ошо күркәм көне менән тәбрик итәргә теләйем. Апай, һиңә ниндәй генә теләктәр әйтһәм дә аз булыр төсле. Һин минең өчен апай гына түгел, әсәйбе алмаштырыусыла. Миңә 9, һиңә ни бары 13 кенә яшь сакта әсәйбез гүр ияһе булып, безне был дөньяла япа-яңгыдыбызды калдырып китеп барды. Баласак михнәтләренә лә бирешмәнең. Бирешмәнең генә түгел, миңә лә ел ямгыр тегдермәнең. Ул вакытта үҙең ныгынып бетмәгән кыз булһаң да, мине тәрбияләргә тырыштың, мәктәптә лә артта калманың. Үҙ көсөң менән Өфөләге сауда училищеһына укырга индең. Уны тамамлагас, өс башты бер аҙ бөтәйтеп алыу өсөн бухгалтер вазифаһында эш башланың. Аҙаҡ апайым Мәскәү институтына укырга инде. Хеҙмәтен яратҡаны, бар күңелен биреп башҡарғаны өсөн Башнефть ойошмаһына әйҙәүсе экономист итеп күсерҙеләр. Әле Нәсимә Ахкамеддин ҡыҙы хаҡлы ялда. Шулай булыуға ҡарамаҫтан, үҙем тормош алып бара, йәй буйына баҡсала эшләй. Төрлө йәшелсә, еләк-емеш үҫтерә. Помидорҙары араһында хатта 800 грамға тиклем еткәндәре лә бар. Иртә яҙҙан алып, көҙҙөң һуңғы көнөнәсә бар тирә-яҡҡа йән биреп ултырған сәскәләре хаҡында әйтеп тораһы түгел. Балаларына йән-йәнсәрҙәрен тәрбиәләшә. Мәктәпкә алып барып, алып ҡайтыу, улар менән төрлө түңәрәктәргә йөрөү ҙә апайым өҫтөндә. Ҡәҙерле апай, туған көнөң менән ихлас күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ һәм йөрәк түренән сыҡҡан барлыҡ матур теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Яҡындарыңдың һөйөүен, ихтирамын тойоп, шатлыҡ ҡыуаныстарға төрөнөп, бәхетле ғүмер кисергә яҙһын. Һәр ваҡыт әлегеләй көслө рухлы, кешелекле, туған йәнле, ярҙамсыл һәм оло йөрәкле булып ҡал. Апай, беҙ һине яратабыҙ. Ғүмерҙе бит йылдар билгеләмәй. Йәшәү дәрте булһын күңелдә. Сәләмәтлек, бәхет, ҡыуаныстар. Юлдаш булһын һиңә ғүмергә. Юлдарыңа аҡ бәхеттәр яуһын. Шатлыҡ балҡып торһон йөҙөңдә. Ҡайғы хәсрәт баш осонан уҙһын. Шул теләктәр беҙҙән үҙеңә тип иң изге теләктәрен еткереүсе һеңлегеҙ Вәсимә, туғанығыҙ Руслан, киленегеҙ Диана, йән-йәнсәрҙәрегеҙ Рафаэль, Ева, ҡоҙағыйҙарығыҙ Надежда, Мария, ҡоҙағыҙ Валера, апайығыҙ Мәғзүмә, еҙнәгеҙ Шәрифулла. Яҡындарығыҙ һеҙҙең өсөн йыр һайлауҙы ла үтенгән. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Китек булса да тирән яра, керфегең түбән ҡадама, аҡҡан суларға ҡара. Өмөтләрең өзөлгәндә, аҡҡан суларға ҡара. Ни ҡәдәр ауыр булса да, ағым суюлын таба. Өмөтләрең өзөлгәндә, аҡҡан суларға ҡара. Ни ҡәдәр ауыр булса да, ағым суюлын таба. Тетрәлеп алған шағы, дәр селкенеп алған шағы, утларға салған шағы. Өмөтләрең өзөлгәндә, аҡҡан суларға ҡара. Ни ҡәдәр ауыр булса да, ағым суюлын таба. Өмөтләрең өзөлгәндә,
sulara qara, ne kadar ağır bulsa da, ağın suyun tabar. Dünyalar nindi bulsa da, barışlarga qola, sabırlıkların sınağını da, akan sularga qara. Sabırlığını sındırma, akan sularga qara. Ne kadar ağır bulsa da, ağın suyun tabar. Sabırlığını sındırma, akan sularga qara. Ne kadar ağır bulsa da, ağın suyun tabar. Ne kadar ağır bulsa da, ağın suyu